Dyma ni'r dosbarth cyntaf yn adran y Cobiau Cymreig, y dosbarth i swclod gyryw, ac Dorian Lois sy'n cadw cwmni i fi fan hyn, ac 9 sydd yn y dosbarth, Dorian, ond mae'r beirniad wedi llwyddo i ffeindio'r teip mae o'n magu fo'i hun. Yndi, mae hynny'n seff i ddweud, yndi. Chwarae teg, mae wedi sefyll allu teip i hunan, a mae hynny'n holl bwysig. Holl bwysig i beirniad a bod y cyffalen dod o dan y daip mae'n o'n edrych amdano, a'n unio be mae Elgan wedi gwneud y dosbarth cyntaf yma. Chwarae teg, mae yna teip penodol, mae nhw wedi yn amlwg wedi ystyried be mae Elgan Evans y beirniad yn cadw fo'i hun, ac mae nhw wedi entro'r teip yna i ddod i'r ffair eiaf, a Brydfa Brynithon sydd yn gyntaf. Ond hefyd, o'r angl y beirniad, mae hynny dda i gweld hefyd. Mae'n gwneud i job o lot haws. Mae daip i hunan yn dod o dan ddo, mae'n gallu edrych amdano nhw a pigo'n union beth mae o'n licio a magu hunan wedyn. Wrth gwrs, mae gasig sylfaenol Elgan Evans, wrth gwrs, Brynithon Summer Breeze oedd rhain ni, so mae'n amlwg bod e wedi mynd allan a prynu'r teip yna, achos dyna oedd o'n licio. Ie, yn union. Fel ti'n dweud, yn union beth mae wedi gwneud yn ei dosbarth cyntaf. Falle bod y niferoedd yma o'i flaen o, ond mae'n sicr bod ei daip o yma. Dyma ni Bradley Merrick, Brynithon The Mafia. Holly Roberts yn ail gyda Coldwell King Arthur. Yn drydydd, Ridge Hill Lord Luther hefyd. Dyna'r un sy'n gyntaf, dyna'r 3 gyntaf. Hefyd, mae'r 3 debyg i'w gilydd. Fe'n union fel dyn ni wedi bod yn dweud, mae'r 3 debyg i'w gilydd. Falle bod bedwyrydd bech yn wahanol, ond hefyd, dio ddim yn ebol drwg. Ond anodd i'r ebol yna heddiw, yr un o'n sôn sy'n bedwerydd, achos mae o'n teip gwahanol heddiw. Yndi, yn union. Mae'n sefyll allan rhyw chydig, gan fod o'n ddi a mae'n 4 hosan wen, mae'n sefyll allan yn daip i hunan, mae o'n ebol de, ond falle bod Elgan jyst yn edrych am rhywbeth, jyst bech cryfach, jyst bech dymdach i gorff i Elgan, ond dyna yn union fel dyn ni wedi bod yn dweud bore, dyna beth i taip Elgan di. Mae'r het wedi diosg ac Brynithon The Mafia sydd yn ennill y dosbarth cyntaf yma yn adran y Cobiau Cymreig. Llongyfychiadau i teulu Cymreig. Welsh Cobs, and this is class number 179 on page 195 of your catalogue. And very aptly coming in to meet the prize winners is Mrs. Regina Evans. Mr. Elgan Evans' daughter-in-law. I hope she is pleased with his decision. Family affair, of course, congratulations indeed must go to the first prize winner here, number 1204, Mr. Merrick, Brynithon The Mafia. Llongyfarchiadau i chi ar ennill y dosbarth cyntaf, sef ebol yma yn y ffair eang. Dyma ni'r ysgolmau'n cael ei gyflwyno i'r enillydd Brynithon The Mafia gen Llysgen Hades a'r beirniad yn had yng nghyfraith i Georgina Cornock Evans, Mr. Elgan Evans, Brydfa Eglwys Fach. In third place, we have number 1207, Mr. Steve Patch's Ridge Hill Lord Luther. And in fourth place, we have number 1213, Mr. Tristan Stan Morlais Dynamo. Followed by number 1208, in fifth place, Miss Gemma Paxworth, Fair Grove, Tiger Bay, with the sixth placing going to number 1199. Mr. William Howardson, Sangri, Sam Ayan. Brad, the Winter Fair is always a very, very lucky show for the family. Yes, yeah, we've had a lot of success over the last few years, so yeah, very grateful for today. So. And of course, you've had the privilege of judging here as well yourself. Yes, yeah, I judged a couple of years ago, so yeah, great honour. And it's still, I suppose, it's still a special every time you win here. Yes, oh yeah, very special. Oh, well, congratulations. We'll see you a little bit later anyway, because you'll be back for the championship. Okay, so, thank you. Thank you.
Put your hands together, ladies and gentlemen, to the winner. John Merrick, brydfa Brynithon ger Cobiau, sydd yn ennill y dosbarth cyntaf yma yn adran y Cobiau Cymreig gyda Brad y Mab yn dangos. Then 1207, Steve Patches, Homebred, Richard Lord Luther, followed by...